Maitampukan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel-tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite, awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Nagwinnaswaskayo met gayamen ken ni Cheska, Rex adingko. Wen a, ta selosa la unay daydiay a babai, manang. Ania? Dayta ti pudno, manang. Tunggal adda makitana ket isu kenkuana. Apaennak pay. Ay, narigat la ketdi ti maaddaan iti nobia a kasta, adingko. Nakunam pay, manang. Ngem, saan a bale a, ta guapoka met, adingko. Sigurado nga adu met ti aggusto kenka. Ayna wow. Sigud met, manang a. Adu ti kalugarantayo a single. Napipintasda pay a, ngem iti daydiay a Cheska. Ay, wen a, manang. Agbirokakto iti nobia a napimpintas ngem iti daydiay a Cheska. Ay, ket wen a. Iparupam kenkuana a saan laeng nga isu ti babai ditoy lubong. Asino manen ti luklukuem dita, Rex? Ne, dakayo met gayam dayta, Tatang. Talaga kadi nga awan pagbaliwam? Ha? Ania't kayatyo a sawen, Tatang? Tungpal biag kadi a kastaka? Awan ti planom para iti masakbayam? Nasingpetak met, Tatang. Apay a kasta ti panagsasaoyo kaniak? Uray dimo aklonen, ammok lattan a babaeroka. Kasta met laeng ti ibagbaga dagiti kalugarantayo. Babaero? Saan met, Tatang. Talaga laeng ngamin a nasingpet ken napigsa ti karisma toy putotyo. Isu a nagadu ti babbai nga umas-asideg kaniak. Ti kunam kaniak, agtarayka nga sketcherman ditoy lugartayo. Kasta nga agpayso ti aramidek, Tatang. No kasta ngarud, agbalinka koma a pagwatan, anakko. Dika agbalin a pangas ken babaero. Saan a trophy dagiti babbai. He, idadawnmo laeng ti bagim iti kasta nga ar-aramidem. Sika met gayam dayta, Violi. Ha? Simmiksi ken pimmintaska. Agtalnaka man, sika, Rex. Ngem, apay a dimo i-accept ti friend request ko, nga? Saanmo pay a replyan dagiti chat ko kenka? Gapu ta adda respetok iti nobiok. Mabalin latta a no kayatmo. Di bale, ta long distance kayo ken Oliver. Ay-ayatek ni Oliver ania. Siak lattan ti pakirelasionam, ta as-asidegak kenka. Uray ania pay ti ar-aramidem ken ibagbagam dita, saanko nga isukat ni Oliver iti kas kenka. Guapo ken nasingsingpetak ngem iti nobiom. Nakitakon ti nobiom iti personal ania. Amin laengen a babai ditoy lugartayo ket biktimaem. Kasta aya ti aspiring public official? Awan respetona iti bagina ken iti padana a tao. Ania ti imbaga ni Rex kenka, Violi? Nakitak a kinasaritanna, kakay. Papansin daydiay a lalaki, nana. Ayna wow. Hey, ania ti imbagana aya? Kayatna a makirelasionak kenkuana, nana. Kasano koma ket adda metten boyfriend mo? Adda met ngaminen, nana. Agbirbirok laeng daydiay a Rex iti biktimaenna. Ipagarupna siguro nga amin a babai ditoy lugartayo ket aggusto kenkuana. Ayna, agan-annadka iti daydiay a Rex, nakko. Babaero daydiay. Ni Cheska a kaanakak ti nangibaga. Uray saanyo nga ibaga, ammokon, nana. Ti ipagarup siguro daydiay a Rex ket kursunada ti amin. Isu a nagtured met nga agpapansin. Nanakem koman, ta lakay metten, nakong. Nangato la unay ngamin ti panagkitana iti bagina. Naimbag laengen a ta nakiwinnaswas ni Cheska kenkuana. Ay, wen a, nakananus met ti kaanakak iti nasurok a makatawen. No saan pay nga agbalbaliw daydiay a Rex, kaasi laeng ti maasawana. Ay, pudno la unay ta nakunam, nakong. Pangas la ngaruden, babaero pay manen. Busy ka kadi? Sakto laeng, manang. Adda ibagak? Kumustaek laeng dagiti requirements mo. Di met agtarayka a kas SK chairman ditoy lugartayo? Nalpasen a, manang. Ah, naipasam ngaruden? Wen. Ay ka, mayat a, adingko. Sigurado nga ammom ti ar-aramidem, ta SK kagawadka met ita. Adda background mo no maipapan iti kasta a bambanag. Ammomton ti ar-aramidem. Siempre met a, manang. Ikampanianakto, a. Ay, uray saanmo nga ibaga. Tulonganka latta. Kabsatka ngarud. No mangabakak, sigurado nga adda agbabawi, manang. Ay, sigurado daytan, adingko, a. Sinayangdaka met ngamin. Sika manen ti pagsasaritaan dagiti kalugarantayo? Ay, no. Apay kano, Tatang? He, diak ammo kenka, Rex. Lawlawagenyo, a, tapno maawatak met, Tatang. Agiistoria dagiti babbai nga imis-message mo dita store itay. Ania? Ammom no ania ti kunada? Babaero ken pangaska kano. Maawatak itan no apay a nauma ni Cheska kenka. Asino ti nangibaga a pangas ken babaeroak, Tatang? Saanen a masapul a maammuam no asino. Ibagayo no asino. Ta agsaritakami man iti nalapat, Tatang. Basta adda. Dimon ammoen no asino. Saan a maiparbeng ti kasta, anakko. Makontentoka koma met iti maysa. Ay na, talaga a babaero daytoy a tao. Asino ti babaero, kasinsin Jackie? Daydiay a Rex a. Ay nawaw, ania ti inaramidna kenka aya? Nag-message kaniak ket kursonadanak kano, kasinsin. Adda ita ni, oh. Kitaem ti chatna kaniak. Gatel dayta a lalaki. Adutayon a nangibagaanna iti kasta. Ay na, sabali a talaga ti panawen ita, kasinsin. I-block mo ketdi met daytan, kasinsin. Gatel a lalaki. Ay, wen a. Talaga nga i-block ko, kasinsin. Agtaray nga SK chairman ditoy lugartayo, ket kasta met ti aramidna. Saanna a bagay ti agbalin nga SK chairman, kasinsin. Ugalina pay laeng ket awanen. Ipagarupna ngamin ket nga amin a babbai ket aggusto kenkuana. No mangabak daytoy, awan lat ammokon. Sigurado a dumakkel ti ulona. No di ket agraraman dayta a lalaki a. Babaero diay ex ni Cheska a kaanakanyo, Nana Bebang. Ha? Ni Rex manen? Wen, Nana. Nag-chat ngarud kaniak itay. Dagullit daydiay a lalaki. Na, ania ti ibagbagana kenka? Kursonadanak kano. Nay, kasta met laeng ti imbagana ken ni Biole a kasinsinmo. Ay na, apay ngata nga adda dagiti lallaki a kasdiay ti galadna, Nana? Ning, ammok pay man, nakong. Agtaray kano pay met a SK chairman daydiay a Rex. Ita pay laeng ket alanganen, Nana. Ha? Kasano koma a mangabak ti pangas a babaero? Saan a bagay ni Rex ti agbalin a public official, ta saan met ngarud a pagwadan, Nana. Ay, Mildred, bagbagaam diay kabsatmo. Apay ni Rex, Nana Bebang? Babaero ken pangas daydiay a kabsatmo. Ay, nawaw! Adda kadi dakes nga inaramidna kadakayo? Ex dakayo kadi? Ay, saan met ketdi. Oh, met la gayam. Apay nga ibagayo a babaero diay kabsatko? Wen a, ta isu ti pagsasaritaan dagiti babbalasang no kasta nga umayda gumatang ditoy istorko. Ay, saan a maliklikan dayta. Ngamin, charismatic ti kabsatko. Napigsa ti karismana. Isu a daydiay, adu metten a ti agkursonada kenkuana. Wen a, ngem awan met agbayag a babai kenkuana, Mildred. Wen a, ta luklukuenda ngamin. Diay dadduma, kas ken ni Cheska a kaanakanyo, sobra ti kinaselosana. Isu nga i-break ida ti kabsatko. Ania? Kasta ti imbaga daydiay a Bebang kenka, Manang? Wen, adingko. Apay koma nga ibagana a babaeroak? Ket saanko met nga ex daydiay a baket. Ammok pay man iti daydiay a baket. Amangan met no. Amangan no, ania? Amangan no agingga ita, Ket dida maaklon nga awankamin ken Cheska. Ay, nalabit a kasta, adingko. Nasakit la ketdi ti nakem daydiay, isu a sika metten a ti dadaelenda. Ipamaysatayo ketdi ti atensiontayo iti panagkandidatok, manang. Iti kasta, ket sigurado a mangabakak. Nadamagda siguro nga agtarayak kas SK chairman. Isu a kasta manen ti panagsasaoda. Talaga gayam a kayat daydiay a Rex ti agbalin nga SK chairman. Wen ngarud. Ipilitna, ket saanna met a bagay ti agbalin nga opisial. Dayta ngarud, nangato ti arapaapna ket no nakalaslastog daydiay a lalaki. Ay, la unay a, nagmayat a tungpaen. Unayen ta tungpaen, kasinsin. Ket wen met. Asino ti kalabanna aya? Ni Lemuel kano met. Duada laeng nga aglaban kas SK chairman ditoy lugartayo? Wen, kasinsin, duada laeng. Ay, no siak, ni Lemuel ti ibotosko, kasinsin. Uray siak met a, kasinsin. Ni Lemuel ti manokko. Mayat no ni Lemuel ti mangabak. Mapagpiaran daydiay a kalugarantayo. Nasingpet pay, ken adda respetona iti padana a tao. Saan a kas iti dadduma dita a pangas. Manang, agkongraskan kaniak. Oh, adda kadin resultna, adingko? Awan pay. Ngem siguradoak met laeng a siak ti mangabak, manang. Ni Lemuel laeng ti kalabanmo, ania? Wen, dakami laeng, manang. No panunotentayo, ket mas sikatak ngem iti daydiay a Lemuel. O, di nasayaat no kasta, adingko. Ay, dakkel ti posibilidadna a sika ti mangabak, adingko. Sigurado daytan, manang. Tatang, ania ngay ti ilutotayo? Iluto? Makan a, tatang. Pagsasanguantayo a makan. Ay, nawaw. Awan met ammok nga okasion ita, anakko. Sigurado a siakon ti mangabak nga SK chairman, tatang. Adda impusda a resulta aya? Awan pay, tatang. Ngem ania koma ngay ti laban ni Lemuel iti kas kaniak a napigsa ti karismana? Adu am-ammok a kalugarantayo. Ken nasingpetak pay, tatang. Awan pay gayam ti resulta. Ngem no agsasaoka dita, kasla sigurado a mangabakka. Kasano laengen no maabakka? Di pay ket nakababainen kadagiti kalugarantayo. Marikriknak ngarud a siak ti mangabak, tatang. Ay, diak ammo kenka, Rex. Nagngato la unay ti panagkitam iti bagim. Ay na, sapay la koma ta mangabak ni Lemuel, kasinsin. Wen ngarud, kasinsin. Ania nga oras ngata a rummuar ti resulta? Madama kano ti bilangda, kuna ni Auntie Nenet itay, ta nagapu idiay. Panagkunam, kasinsin, adda ngata posibilidad a ni Lemuel ti mangabak nga SK chairman-tayo? No para kaniak, ket adu met ti supporters-na a kalugarantayo. Makapadanag met ngamin, kasinsin. Madi no daydiay a Rex pay laeng ti mangabak. Nakunam pay, kasinsin. Saan a bagay ni Rex ti agbalin nga opisial ta kasdiay ket ngarud ti ugalina. Ania ngay ti maisurona daydiay? Kinapangas ken kinababaero? Addan sa metten resulta, kasinsin Jackie. Addan aya? Kitaem man ketdi no adda, kasinsin. Kasla isu ngamin ti pagsasaritaan dagiti kaarruba itay ket. Ay wen, adda nga agpayson, kasinsin. Ket, asino ti nangabak, kasinsin? Ni Lemuel, kasinsin. Yes! Makaangesakon iti nalukay. Naabak met laeng daydiay a lastog. Nakunam pay, kasinsin. Manganta ketdi metten, kasinsin. Adda trabahom ita? Adda, kasinsin. Sige, manganta ngaruden. Naluto metten ti makan. Sumarunonton a mangan ni Apong no makariing. Oh, kumusta ngay, adingko? Nangabakka kadi? Negative. Ania? Daydiay a Lemuel ti nangabak, manang. Ni, kasano napasamak dayta? Amangan no kammali met ti bilangda. Wenno saan ket amangan no linukodaka. Dayta ngarud, manang. Imposible a maabaknak daydiay a Lemuel. Posible a mapasamak dayta. Ha? Kasano koma, tatang? Alaman, saan met a sikat daydiay a Lemuel ditoy lugartayo ket. Wen ngarud, tatang. Amangan no linukoda met laeng ti kabsatko. No ania ti resulta, aklonentayon. Saan a mabalin, tatang. Ay. Sayang ti gastos ken bambannog ti kabsatko, Tatang. No apay a daydiay pay laeng met a Lemuel ti nangabak. Ay, ania ngay ti ammo daydiay a tao no maipapan iti panagserbi? Nasayaat a tao ni Lemuel. Adda respetona iti padana a tao. Ket ammok lattan a dayta ti makagapu no apay nga isu ti imbutos dagiti kalugarantayo. Dakkel ti panagtalek dagiti tattao kenkuana. Naabak met ni Rex. Deserve na, Nana. Madi met laeng no kasdiay a klase tao ti agbalin nga opisial. Wen met ketdi a. Naimbag laengen a ta naabak. Tapno maksayan ti kinalastog ken kinababaerona, Nana. Na, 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 na. Isu met ta lumabas. Isu nga agpayso, Nana. Sadino ngata ti papananna? Ay, kitaem a, ket serioso ti langana. Nasakit la ketdi ti nakemna. Sigurado a dina namnamaen a maabak. Ay, kunam lan a sino ngamin. Dina ammo nga aywanan ti reputasionna. Kayatna ti agbalin nga opisial, ngem kasdiay met ti ipakpakitana kadagiti tattao. Ay, nawaw! Ania ti planom, Rex, adingko? Ta ni, naabakka met. Ay, diak ngarud ammo no ania ti aramidek, manang. Diak ammo no kasano a mangrugiak manen. Ket, kayatmo ti ag-apply iti trabaho? Wen, manang. Ngem saanko a kayat ti ag-apply ditoy lugartayo. Apay ngay? Anianto laengen ti maibaga dagiti tattao kaniak? Ay, ket gagangayna dayta a. Kasta a talaga ti politika. Adda maabak, adda met mangabak. Basolmo met laeng no apay a kasdiay ti napasamak. Ay, na, Tatang, mangrugikay man ngaminen. Agtalnaka man met dita. Saan a sika ti kasarsaritak, Mildred. Ay, nawaw! Ti kabsatmo ti kasarsaritak. Masapul a mabagbagaan. Iti kasta, ket ammona ti ar-aramidenna. Manon ti tawenna ngem ay na. Awan met dakes nga inaramidko, Tatang. Adda! Ha? Ti kinapangas ken kinababaerom ti nangipaabak kenka. Sika met laeng ti nangperde iti reputasionmo. Pagadalam daytan, anakko. Agrubbuatakon, Tatang. Ipadasko man ti gasatko idiay siudad. Agan-annadka, a. Agyamanak, Tatang. Ti kanayonko nga ibilin kenka, a, dimo koma liplipatan. Wen, Tatang. Ammok dagitan. Agsingsingpetakon tapno awan maibaga ti sabali a tao. Dimo ibabain ti mismo a bagim idiay, anakko. Wen, Tatang. Manipud ita, aramidek ti bilinyo. Agsingsingpetakon. Saanakon nga agaramid iti madi idiay, Tatang. No ngay adda maam-ammom idiay? Makontentoakon iti maysa, Tatang. Agbalinak a pagwadan iti padak a tao. Ay, nawaw! Iti amin a gundaway, adda latta koma respetotayo iti padatayo a tao. Saantayo nga agbalin a nalastog wenno napalangguad. Ngamin, ditay ammo ti mapasamak kadagiti sumarsaruno nga aldaw. Kaaduan kadagiti agbalballigi ket dagiti tattao a nasayaat ti aramid ken nadalus ti reputasionna. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.